Diego Mata, el nom artístic del qual és Serenate, amb les lletres separades, d'acord? Que us feu una idea. I ara ens van oferir alguna cosa que ningú dels presents encara no hem vist ni escoltat. És a dir, que és una novetat mundial en la qual tots els esperits que porten al seu interior sortiran i ens atraparan. I llavors sentirem la força, la potència de la seva creativitat mesclada en la força d'esta terra. Molt benvinguts siguem. Gràcies. ¡Bravo! Muchas gracias por venir. Si en algún momento alguien quiere levantarse y bailar, son bienvenidos. Para eso estamos. Bueno, vamos a empezar con unos ejercicios de respiración para dormir sonriendo. Un pellizco de clona, un toquecito, 4 gotas de homeopatía bajo la lengua, un té de lavanda y limón. Intenté meditar 3 minutos y sentir mi cuerpo en el espacio y ser consciente del dedo chiquito en el pie, en la sábana, con pelos de perro, de gato, lágrimas secas, sangre menstrual, pelusa, polvo, pata de cucaracha, mi dedo del pie izquierdo. Comezón, mucha comezón. ¿Sientes cómo pica ese sim en la nuca y en la espalda cuando meditas? Y en la cabeza, y en los bordes de la nariz, y en el labio inferior que muerdo. ¡Ay! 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 Respiro hondo. El oxígeno desciende a mis pulmones como anuncio de cajetilla de cigarros. La sangre circula a 2 kilómetros por hora. Mis músculos se contraen y palpita mi bronco. Y palpita, y palpita, y palpita, y palpita, y palpita, y palpita. Y repito en voz alta. Me pagó una cerveza el jueves de perreo godín. Vestía todo de negro con Nike blancos y sonreía lindo. Y me apretó las nalgas cuando bailamos y le di una cachetada de padrastro al tipo que me miró el culo y dijo que me haría un playlist. Baby, un día acompáñame al estadio, decía lengüeteando feroz los arcos de mis pies. Cuando iba a visitarlo, ponía sábanas. Y al terminar me extendía la taza de Nescafé y el golden hour bajo su cabello decolorado y su barba incipiente y su sonrisa que me daba cringe y me ponía caliente.
Era una bestia delicada de colores. Se le notaba al barrio How to Kill a Rockstar Skins, la rosa más bella de México. Tenía los dedos más rápidos del noreste, pero su mota era mala. Y luego supe que era DJ o trapero. Y pensé que podríamos haber vivido por siempre juntos si yo tuviera 16 o él pagara Spotify Premium. ¿Qué güey? A veces te miro y digo, pásame el porro. Pero lo que quiero decir es, métemela y nunca la saques. Sóbame las piernas un rato. Qué aburrido tu coro. O sea, está cool cuando dices que el universo es absurdo y que el tiempo es finito, porque pienso que te refieres a que no te la estoy chupando y en cómo nos separa esta mesa que nos divide. Disculpa la impractibilidad. Quiero vestir a la moda. Aesthetic, Tumblr Page, Satin Clever, anualidad del gym, 11 sesiones de depilación láser, diodo, triple onda, 72 episodios de GOT, la serie mundial de béisbol, chilaquiles con salsa de chile morita. Gasta tu saliva solo sobre él y dentro de mí. Cuando veo tu berenjena, me convierto en vegana, salvaje y despiadada. Tú hablas del SpaceX estampándose en la luna, los predadores del metaverso y la poesía del NFT. Pero, ¿qué es la poesía si tardas tanto en bajarte el pantalón? Melancólica, masoquista y mal cogida. Colecciono cariños fantasma. Mi primer faje con mi crush de kinder sabía nostalgia y cerveza. Entendí que el amor estaba en las manos de quien recorriera mi espalda cualquier sábado o miércoles en la madrugada en los bares para menores de edad con Fakes ID. Colecciono crushes porque me gusta llorar. Cambio besos por poemas. Cargo el luto de los que se fueron. Le lloro a los guapos por no ser mío. Me deshago un poco en cada polla que babeo. Fantaseo con mi cuerpo perforado que deja de ser mío para ser una fosa mundana y así sentir que no soy yo. Buscar el orgasmo en el clic del corta uñas. Atascarme de lo que sea para dormir y sentirme llena de algo.
Soy un collage de mamadas andante, un poemario ilustrado por cada miembro que me he cogido y una wishlist de las que no. Miserable, mal cogida y emprendedora. Mi historia se cuenta con las pollas del poco mundo que me conoce. Nací para sufrir por los pendejos que no saben amar sin cagarla. O coger sin cagarla, que es peor. Escupo mi inocencia en cada miembro que se acerca. Soy el Jesucristo de los fuckboys y vine a mamarles los pecados. Y es una tragedia, porque soy feminista. Sin ti, ¿qué me puede ya importar? Si lo que me hace llorar está lejos de aquí. Sin ti, no hay clemencia. Dormí llorando y me desperté con el vibrador sin pila en la mano. La culpa es tuya por contestarme rápido o dejarme en sí y no saber qué contestar cuando te pregunto: ¿me veo más gorda en el vestido negro o amarillo? Te asustas y tus ojos de ciervo encandilado te petrifican como al niño sanpetrino perdido en el tianguis del Chopo. Emites un gruñido que no alcanza a ser palabra ni consuelo. Giras levemente la cabeza hacia la izquierda y la compasión se desborda de las arrugas de tu frente. Me marea tu mirada, que es también jaula de leprosos y marginales, en la que me ovillo y termino de llorar. Sin ti, ¿qué me puede importar? Si lo que me hace llorar está lejos de aquí. Sin ti. Tantito más, dijo dando la vuelta, enredándose en las sábanas. También lo dijo en la heladería, rascando el cono con los dientes. Solo un poquito, dijo e inhaló las líneas que le llevarían de su verga el corazón. Sírveme un café en la mañana con poquita leche. Pero no había leche y el agua no hervía, y a los ojos le entró el cielo y el cerro y los ovnis con sus luces negras y el universo cuajándose en la lengua, pero le faltó tantito, un pellizquito, apenas una borona, gotita proteica. ¿Qué te cambio? ¿Por qué cosa? Berreó. Una vez perdió una pieza en el fondo de la fogata. Dijo que era la que hacía la noche parpadear y por eso no sabe qué tanto es tantito cuando los carritos en Amazon, drive-thru, swipe left, right, sándwiches y burritos con extra queso en la madrugada, la onza de pilón, cita, bueno, échale todo también, quítate el condón, sin leer. Aceptó los términos y condiciones porque dijo: no soy un robot, pero ¿qué hago en lo que carga la puta serie que me recomendaste? Dice que se siente como un agujero negro que no termina, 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 que le falta tantito y no sabe de dónde.
nariz. Las palomitas azules me ponen terrible, y si estás teniendo un mal día, se me ocurre que está rico que sepas que me gustas, aunque sea leve. A veces pienso en los 56 tonos de blanco que existen, y si mis damas llevarán corona de perlas o de flores. Creo que soñé contigo. Decías que las manchas en mis dientes te recordaban a las islas donde los marineros naufragaban cuando las tormentas destruían sus barcos. Reíamos, abrazados dentro de la ostra donde se engendró la vida del universo. Después, sacabas un porro de una ostra más chica y decías que incluso cuando no sonrío se ilumina la ciudad. No me molesta pasar la noche en vela porque roncas como reclamando tu existencia, ni que dejes mis sábanas apestando a cigarro sin filtro y sudor de tequila de anforita de plástico. Y es que ayer me descubrí nostálgica aspirando las fundas de almohada antes de meterlas a lavar. Y pensé en mi cara, en tu torso y espalda y pecho, porque duermes dando vueltas, tipo bailando el vals de nuestra boda. Y en que me embarro como gata en celo para lamerte nariz, cuello y rodillas, mientras tiemblo y babeo, porque creo en el amor. Aunque no esté enamorada de ti, baby, a mí tú me gustas leve. Gracias.